Ya met ya marteze ya, ya, ya tudoù deuit, ya setu peadra da azezañ amañ ya. Ya setu, setu evit ar re zo skuizh un tamm. Evit ar re gozh. Ya setu ya gwelloc'h ya, gwir eo. Bon, tudoù, setu, bon, klask a rin komz uheloc'h un tamm. Setu, ni zo an 12 a viz Gouere 1789. Il y a beaucoup de dates dans tes trucs. Ya, ya, ah bah ya. Setu, Camille Desmoulins neus komzet e, e Palais Royal. Evit la route, pobloù, tudoù, kemeromp armoù. Setu, ar bobl 'noa c'hoant kemer armoù. Hag ar bobl zo deuet betek liorzh an Tuileries. Liorzh an Tuileries a zo war dirazomp. Gwechall amañ e oa palez an Tuileries, met diskaret eo bet en 19 kantved. Met ar bobl a oa penaos e liorzh an Tuileries hag ar bobl oa an anken a kreske e pennoù an dud hag neuze Bez e oa bet strewet ar bobl an emgroez e plasenn Vendôme a zo nepell, a zo nepell ac'hann. Hag an dud o doa c'hoant pelec'h kemer armoù. Bez e oa armoù e, en Invalide, ur bern armoù doa en Invalide. Bez e oa armoù ha poultr en Arsenal. Ha bez e oa penaos armoù ivez er Bastille. Setu ar Bastille. Hag neuze, neuze bon, an dud a zo krog amañ e liorzh an Tuileries d'en em vodañ, d'en em brientiñ, d'en em d'en em urzhiañ, organiser. Tamm-ha-tamm e aozañ, ya setu. Aozañ, aozet eo bet penaos 'ta, penaos en emsavadeg tamm-ha-tamm amañ e liorzh an Tuileries. Met memes, hag memes tra, Bez eus penaos ar rejimantoù soudarded ar roue hag o deus taget ar bobl amañ. Hag setu ar bobl n'oa un emskiant a-benn ar fin ar bobl pobl Pariz en doa un emskiant, une, une, conscience. Voilà, il était, il était conscientisé a-benn ar fin. Taget eo bet pobl Pariz da lâret eo penaos 'ta taget eo bet pezh oa sakr ar bobl a-benn ar fin bez e vo e o kenderc'hel an dispac'h gall daou dra sakr pe e sakr ar roue ar ren kozh petamant e, e sakr ar bobl neuze taget eo bet pobl Pariz gant soudarded ar roue da lâret eo n'oa ket n'oa ket droad soudarded ar roue tagañ pobl Pariz a-benn ar fin. Kompren a rit dre vras? Ya, setu. Neuze, amañ e liorzh an Tuileries, pa'z eo bet taget ar bobl, eo bet penn-kentañ an taol-dispar, l'émeute. An taol-dispar, une émeute. Da lâret eo, bez e oa, penaos 'ta, ur bern tud en, en trede, en eil, en trede arrondissamant, tro-dro da Palais Royal, la Place Vendôme, hag a bodet amañ en Tuileries, taget e liorzh an Tuileries, ha neuze an dud o deus divizet bremañ ret eo kemer armoù. Setu, setu d'an 12 eo bet divizet kement-se hag da lâret eo d'an 13 e zeuio ar pobl d'an hôtel de ville e teuio e zeuio ez eio an dud ivez en Invalide da gemer armoù met d'an 12 amañ eo bet penn-kentañ an emsavadeg. Da lâret eo penn-kentañ an emeut a-benn ar fin. Penn-kentañ an emsavadeg amañ. Ha daou-de darvoudoù all a vo en Invalide, darvoudoù all a vo e ti-kêr Pariz. Setu. Hag d'an 13 ha d'ar 14 e vo taget ha kemeret ar Bastille. Setu an tri devezh-se a zo ul lodenn a-bouez deus istor an dispar a-benn ar fin. An istor m'en deus kemeret a-benn ar fin ar bobl e, e blanedenn e, e, sa, sa destinée a-benn ar fin. Tamm-ha-tamm, tamm-ha-tamm e, e planedenn e, e karg a-benn ar fin. Setu. Setu tudoù. Mat eo, komprenet ho peus dre vras?